dihormati kepada pimpinan UNES, kepada dosen dan juga mahasiswa sekalian saya mulakan bicara pagi ini dengan mengucap syukur pada Tuhan Ilahi kerana kita dapat bertemu walaupun jauh di seberang, memisahkan kita lautan oleh lautan tapi kita bisa terus ya, bersama bergabung dalam sesi uh, ilmu ya sesi muzakarah ilmu ini uh, mudah-mudahan covid 19 ini tidak tidak berterusan ya menjelang uh, akhir tahun ini mudah-mudahan uh, kehidupan kita akan kembali seperti biasa seperti normal yang yang biasa kita lalui dan uh, saya ingin merakamkan penghargaan terima kasih kepada UNES karena sudi mempelawa saya mengundang untuk berkongsi sedikit Uh, ilmu, pengalaman, uh, dengan teman-teman di, di Semarang ya. Walaupun saya tidak pernah sampai ke Semarang, saya sampai ke Jogja, Jakarta, di, di, uh, di sebelah uh, Minang ya, tetapi uh, tidak pernah sampai Semarang. Mungkin satu hari nanti saya akan sampai juga Semarang. Baik uh, tajuk yang kita bicarakan hari ini ialah berkenaan e-learning untuk siswa sekolah dasar di era 5.0. Uh, yang bahagia dekan tadi telah pun menyebutkan uh, mahasiswa sudah pun terdedah dengan 4.0 itu ya tapi kita ingin teruskan uh, kerana dalam konteks 5.0 e-learning lagi e-learning bukan lagi satu isu ya jadi mungkin ketika itu sudah berubah dari e-learning kepada mobile learning juga mungkin pergi kepada wireless learning baik saya mulakan slide saya yang pertama ya apakah kita menyediakan mahasiswa untuk esok dan lusa atau untuk kita sediakan mahasiswa untuk lima tahun akan datang ini soalan paling pokok kalau kita ingin menyediakan mahasiswa hanya untuk esok dan lusa, artinya kita tidak perlu membicarakan topik ini oleh kerana topik ini menuntut supaya kita bersedia secara mental ya secara fizikal secara istilahnya ilmu dan juga kemahiran itu harus disediakan pada mahasiswa hari ini agar boleh ya melakukan tugas melaksanakan tugas yang lebih baik selepas tamat pengajian ya mungkin yang tamat pengajian selepas 3 tahun atau 4 tahun saya tidak pasti mahasiswa yang mengikuti program Kuliah pagi ini adalah mahasiswa tahun akhir ataupun tahun dua atau tahun tiga. Boleh saya dengar mahasiswa tahun berapa ya sekarang di Universitas? Tahun, tahun 2020. <laughs> tahun 2020. <laughs> tahun, 2020. Uh, oh, tahun, per tahun pertama. Tahun pertama ya. Tahun pertama program pertama. Okay okay adanya lagi 3 4 tahun mungkin akan tamat pengajian jadi kemungkinan ketika itu mahasiswa sudah bersedia dengan dengan ilmu dan kemahiran baru untuk sebelum terjun ke dalam masyarakat baik untuk itu kita melihat uh, sedikit tentang uh, apa yang berlaku ya sepanjang zaman uh, kita mulakan dengan yaitu uh, uh, zaman batu ya zaman batu itu ialah satu stone age di mana tidak ada teknologi kecuali batu, kayu dan sumber alami. Ya, itu adalah zaman yang dikatakan zaman batu. Jadi zaman batu itu manusia mencipta alat secara inovasinya, ya, mencipta alat dari batu untuk survival. Ya, untuk untuk memotong bahan untuk membunuh binatang untuk mengetuk membina rumah semuanya semua digunakan dari sumber alami itu dikatakan alat survival di waktu itu di zaman logam bronze mereka bertemu besi ya logam untuk dijadikan bahan sebagai alat survival jadi dari batu berubah kepada alat yang lebih tajam ya yang boleh digunakan dan itulah zaman mereka itu survival tool adalah alat-alat logam Maka apabila uh, manusia sudah berhenti menggunakan uh, bergerak dari satu tempat ke satu tempat, artinya mereka tidak lagi nomad, ya, tidak bergerak dari satu uh, tempat dari satu tempatan ke satu tempatan yang lain. Maka mereka mulakan horticulture, mereka menanam, ya, menanam tumbuh-tumbuhan pokok dan seumpamanya untuk survival. Jadi ketika itu penggunaan alat-alat seperti logam itu sudah boleh digunakan, ya, kayu, batu dan seumpamanya terus digunakan. Tapi mungkin dalam konteks yang lebih yang lebih sesuai moden pada ketika itu moden artinya lebih baik ya daripada zaman logam dan masa berubah ya zaman berubah dan berpindah kepada zaman manufacturing ataupun <coughs> maaf ataupun pembuatan ya pembuatan ini maka timbullah kilang-kilang menghasilkan bahan produk seumpamanya dan lebih mudah. Bagi melakukan uh, uh, apa namanya, produksi yang lebih banyak, akhirnya uh, berubah kepada zaman industri, zaman sains dan teknologi, dan zaman I ICT. Baik, dan akhirnya sekarang sudah sampai kepada tahap 4.0 dan mungkin 5.0. Apakah uh, kita sudah berada di 4.0 atau belum? Atau kita sudah berada di 5.0? Ini menjadi tanda tanya kepada kita semua dan. Kita melihat pada setiap zaman ada survival tool. Jadi zaman kita di zaman ini survival toolnya ialah alat itu, gadget itu, smartphone, pad, iPad, tab. Inilah survival skill untuk kita dan juga anak-anak kita. Tanpa mempunyai alat-alat ini, kita tidak mungkin dapat meneruskan kelangsungan kehidupan kita dengan lebih baik. Ya, bukan arti salah tetapi sekiranya kita tidak mahu ketinggalan dalam kemajuan uh, maka kita harus bersama-sama bina bersama-sama dalam menggunakan ataupun memastikan uh, mahasiswa menggunakan alat ini sebagai satu alat yang membantu ya untuk kelangsungan hidup. Baik. Malangnya teknologi ini datang tidak datang bersama moral, bersama etika. Ya, ketika ketika wujudnya uh, batu alat-alat uh, ini, dia tidak datang bersama moral. Uh, apabila kita diberikan pisau, ya, uh, kalau tidak diberikan moral bersama pisau itu, artinya mungkin ada uh, pemilik pisau ini yang akan menyalahgunakan pisau, ya, untuk menggunakan uh, pisau untuk tujuan yang negatif. Ya, sama juga dengan komputer ataupun handphone di saat uh, uh, awal. Uh, penggunaan ha HP ini kita dapati anak-anak uh, muda lebih suka uh, menggunakannya untuk bermain game, ya, yeah? bermain game uh, ataupun mungkin menggunakannya uh, secara tidak tidak uh, beretika waktu makan juga menggunakan HP waktu mengikuti kuliah juga mengikuti HP tidak memberi tumpuan kepada uh, kuliah ataupun uh, uh, ketika bersama berkeluarga juga uh, tidak tidak lagi uh, berinteraksi ya secara secara normal tetapi masing-masing sibuk dengan HP masing-masing. Ini menunjukkan bahwa teknologi itu tidak datang bersama moral, tidak datang bersama etika. Jadi kita yang harus meletakkan moral dan juga etika kayak panduan-panduan bagaimana menggunakan teknologi seperti pisau itu harus diberikan panduan panduan moral etika bagaimana menggunakan pisau, menggunakan teknologi dengan cara yang yang betul. Baik. Jadi kita melihat bagaimana ketika wujudnya satu papan yang disebut papan hitam atau papan putih itu ya untuk merakamkan ilmu ya apabila mas uh, dosen mengajar uh, dulu tahun 60 kita menggunakan papan hitam itu. Jadi storage itu bersifat temporary sementara. Apabila dipadam apa yang ditulis di papan hitam itu atau papan hijau maka hilang hilang ya hilang ilmu itu hilang maklumat itu. Uh, kemudian uh, uh, kita tidak boleh share, tidak boleh kongsi apa yang kita tuliskan di papan hitam. Tapi hari ini sudah ada teknologi yang menyimpan maklumat, ilmu secara permanent, iaitulah komputer, notebook, iPad maupun HP. Einstein satu masa dulu dia mempunyai ilmu yang cukup hebat di dalam kepalanya. Ya, berkongsi ilmunya dalam bentuk aib dalam bentuk papan hitam itu. Tetapi hari ini ilmunya sudah boleh dibukukan, dikongsikan, di Menjadi bahan rujukan yang boleh dikongsikan di seluruh dunia. Bukan saja di tempat tinggal, tetapi sekarang sudah sudah boleh ke seluruh dunia. Dan kalau kita lihat buku-buku, ya tidak lagi menjadi bahan yang kita bawa dalam beg, ya, ke mana-mana. Uh, tetapi sudah dipindahkan dalam bentuk file, uh, pdf. Ya, jadi mahasiswa saya di sini kalau saya berikan uh, satu buku halaman 250, halaman ya, mungkin berat baginya, sekitar hampir setengah kilo. Uh, tapi kalau diberikan pilihan, apakah mereka mau pdf ataupun uh, uh, nota buku yang beratnya dua, uh, hampir lima, 250 halaman. Uh, semua pelajar, 100% mahukan. Uh, file PDF ya. Uh, ini menunjukkan bahawa uh, buku yang fizikal itu tidak lagi uh, menjadi pilihan mahasiswa ya. Kerana mahasiswa sekarang ini adalah mahasiswa generasi uh, generasi Z ataupun Z ya. Jadi kita lihat perubahan daripada komputer pergi kepada mobile ataupun smart, smartphone ya yang kini menjadi gadget yang menghimpunkan keseluruhan eh apa nama ni kaedah ya bagi dokumentasi bagi belajar bagi komunikasi bagi membuat rakaman seumpamanya sudah sudah pun boleh digunakan dengan menggunakan smartphone itu. Jadi itulah survival tool kita pada hari ini. Survival tool kita bukan lagi komputer tetapi gadget itu HP itu. Baik, jadi dua perkara asas yang perlu ada ya bagi menjayakan hari ini ialah yang pertamanya ialah uh, talian itu ya talian itu harus menjadi perkara asas. Kalau tidak ada talian maka tidak mungkin hal ini boleh boleh berlaku. Yang kedua ialah gadget itu. Ini dua perkara yang yang perkara asas yang bukan menjadi kemewahan tapi keperluan ya, keperluan. Keperluan artinya seperti mana kalau kita masuk ke bilik kita, ya masuk saja bilik, masuk rumah, kita tekan butang di dinding itu maka lampunya menyala. Itu perkara asas kita pergi ke bilik air buka saja paip itu airnya keluar itu perkara asas. Jadi kalau perkara asas ni ada artinya kehidupan urusan rutin yang lain lagi mudah. Tapi kalau kita masuk ke rumah kita tekan butang api tidak menyala. Jadi sukar bagi kita melaksanakan tugas rutin harian. Maka kita perlu cari, cari lilin ya kita cari apa nama ni uh, uh, minyak ya minyak minyak tanah ya apa dipanggil bensin. Untuk untuk menguruskan uh, kehidupan itu. Jadi uh, begitu juga dengan uh, uh, let, begitu juga dengan elektrik itu, ya, ataupun air begitu juga. Jadi jadi zaman keperluan asas ini sebenarnya sudah selesai. Itulah air dan juga elektrik. Tetapi zaman keperluan asas iaitu uh, talian uh, dan juga penama HP ini masih belum selesai. Kalau kita pergi di kawasan-kawasan Pendalaman itu di desa-desa mungkin signalnya agak rendah, agak sukar untuk kita dapat. Maka, kalau kita mau melaksanakan tugas sebagai guru, ya, pada kemudian hari, kalau di tempat-tempat yang mungkin tidak ada bekalan elektrik, tidak ada bekalan air, tidak ada bekalan talian internet, itu mungkin menyukarkan kita untuk melaksanakan. Jadi, siapa yang harus main peranan ini? Nah, ini yang kita bincangkan, yang kita perlu. Uh, pahami uh, kerana pelaksanaan uh, e-learning ini mengambil perkara asas ya. Baik kalau kita lihat ini uh, di dunia uh, developing country uh, seperti negara di Afrika itu ataupun mungkin sebahagian daripada Malaysia juga di Sabah, Sarawak ya di kawasan-kawasan yang pendalaman itu sukar mendapatkan bekalan elektrik, bekalan. Uh, talian itu mungkin mereka tidak dapat uh, uh, Atau tertinggal maklumat itu Jadi information is liberating Knowledge is power uh, Kalau kita tidak membekalkan maklumat dan juga ilmu itu Maka kita tidak mungkin dapat mengangkat Ya martabat Kualiti uh, kehidupan itu Jadi Persoalannya bagaimana kita melaksanakannya ya Adakah kita mengajar maklumat atau mengajar ilmu Dalam kehidupan kita ya Baik, sekarang kita pergi kepada persoalan e-learning. Satu perkataan yang mungkin uh, harus dilihat secara teliti. Adakah e itu lebih penting atau learning itu lebih penting pada mahasiswa? Ya, pada kita uh, learning lebih lebih utama. Ya, kalau tidak ada e bagaimana? Kalau tidak ada e pun enggak apa. Kita masih bisa learning. Ya, kalau di zaman 60, 70, 80 tidak ada e. Tapi pembelajaran masih berterusan. Ha, jadi adanya i ini sebenarnya uh, uh, memungkinkan kita memfasiliti, uh, mem ya, memudahkan kita untuk mengajar dan belajar. Tetapi adakah kalau tidak ada i maka pembelajaran itu tidak berlaku? Boleh, ya boleh berlaku. Saya teringat ketika mana saya uh, pergi ke kawas, satu kawasan pendalaman di negeri Pahang di, di Malaysia ini yang tidak ada elektrik. Jadi elektriknya dihasilkan menggunakan genset, generator set. Jadi menggunakan bensin dituang dalam satu genset itu, lalu dipasang enjin, lalu enjinnya berjalan dan seterusnya membekalkan elektrik ya untuk tempoh waktu satu jam. di tempat itu tidak ada elektrik, tidak ada tidak ada apa air. Ya, kalau airnya saya buka pipe, airnya datang daripada dalam tanah, dalam air, air perigi dalam tanah. Ya, jadi airnya putih seperti susu. Jadi sebagai seorang pendidik saya berhadapan dengan satu masyarakat yang teknologinya masih ke belakang ya. Jadi saya cuba saya membawa satu alat namanya OHP, overhead projector ya, overhead projector dan apabila saya pasangkan overhead projector menggunakan transpirasi di atas overhead projector itu, tidak lama kemudian Uh, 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 apa nama, berlaku kejutan ya dalam genset itu menyebabkan uh, mentol lampu uh, OHP saya meletup Boom! dan saya tidak ada lagi uh, ruang untuk menyampaikan kuliah saya menggunakan OHP ketika itu jadi saya menggunakan mentol yang kedua saya masukkan dan pasang semula genset itu dan dapat melakukan pengajaran sebentar kemudian meletup lagi kerana genset itu menghasilkan voltage power yang tidak stabil. Kadang-kadang 220, kadang-kadang 270. Bila naik 270 maka dia akan meletup. Jadi bersama saya juga ada LCD projector. Tetapi saya tidak berani menggunakan LCD projector kerana saya tahu bekalan elektriknya, voltage powernya tidak stabil. Jadi teknologi yang terbaik ialah menggunakan papan papan hitam, papan hijau itu ataupun papan putih ya blackboard ataupun whiteboard ataupun kertas majung kertas majung ni kertas putih yang besar yang kita tuliskan di situ. Jadi mungkin itu teknologi yang terbaik ya untuk kawasan atau tempat itu. Jadi te jadi teknologi E bukan yang penting di kawasan pedalaman tetapi kalau sudah ada bekalan elektrik, sudah ada kemudahannya mengapa tidak kita gunakan uh, teknologi yang lebih baik ya. Nah, ini Jadi kalau uh, ibu, kalau mahasiswa ya para guru kemudian uh, yang akan menjadi guru di besok kalau kita ditugaskan di sekolah-sekolah yang mungkin di desa-desa yang mungkin tidak ada kemudahan-kemudahan asas ini maka kita jangan harus kecewa, jangan harus putus asa, jangan menjadi alasan saya tidak boleh mengajar Pak karena tidak ada bekalan elektrik. ya. Jadi learning itu masih utama. Ya? itu yang kedua. ya jadi kita dah kita lihat bagaimana uh, pembelajaran adalah primary priority manakala e itu adalah platform ataupun alat jadi proses belajar itu adalah satu yang memerlukan uh, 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 inovasi ya uh, dan in, dan juga flexibility dari dari guru ya jadi kalau kita lihat uh, learning itu dia berlaku di semua tempat itu. Kita dengar mobile learning, distance learning, e-learning, online learning, digital learning. Kemudian kita ada computer assisted language learning. Jadi semua yang ada ing itu learning itu bermaksud proses. Dia proses. Jadi tidak boleh berhenti. Jadi kalau learning itu adalah satu proses yang tidak boleh berhenti. Jadi kalau tanya mahasiswa, eh, apa itu learning pada mahasiswa? Mungkin ada mahasiswa satu dua orang yang sudi memberi respon. Apa itu learning pada anda? Pembelajaran itu. Boleh ada mahasiswa yang ingin mengambil bahagian? Silakan. Cuba. Ada? Hmm. Ada sekitar 400 orang di sini ya. 498 uh, peserta semua. Jadi, mungkin ramai-ramai ini mungkin ada satu dua mahasiswa yang mungkin ingin uh, mengambil bahagian uh, memberi maksud. Eh, apa maksud learning? Maksud pembelajaran itu pada diri Anda? Boleh? <gulah> apa itu belajar? Saya, Pak. Ya, silakan. Nama saya Jisila Kurniasari. Jisila, ah, terima kasih, Jisila. Silakan, terus. Saya, Learning atau pembelajaran itu proses ya. kita dari yang tidak tahu menjadi tahu. Iya, oke, okay. baik. Jadi, bagaimana nak pastikan kita bergerak dari tidak tahu kepada tahu? Nah, terus, kalau ada yang lain ingin sambung, silakan. Kalau ada yang ingin bantu, silakan. Ada uh, terus Yuniar, Yuniar Rahmawati, silakan. Baik Pak, uh, menurut saya proses dari tidak tahu menjadi tahu itu bisa ditandai dengan adanya perubahan sikap dan uh, penambahan dari ilmu yang didapat seperti itu Pak. Terima kasih. Oke, okay. makasih, terima, terima kasih. Baik, jadi kalau kita lihat definisi learning itu. Ya, sebenarnya learning itu kalau saya boleh bawa slide ke depan sedikit adalah satu proses ya. Memang satu proses kerana proses itu tidak pernah berhenti. Sehingga hari ini kalau kita dengar itu pesan hadis mengatakan belajarlah dari dari belajarlah dari daripada buayan sampai ke liang lahat. Ya, belajar itu tidak pernah berhenti. di rumah juga kita belajar masak belajar itu belajar ini dan dan tidak baik jadi proses plan formalnya ialah definasi formal ialah pembelajaran itu adalah satu proses untuk memperolehi dan mempelajari jadi dua dua perkataan yang berbeza itu ya satu acquisition dan satu lagi ialah learning yeah. acquisition adalah satu proses subconscious kita menguasai sesuatu tanpa kita sedari kita menguasai sesuatu. Itu juga satu bentuk pembelajaran ya. Tetapi uh, berlaku juga dalam bilik kuliah di mana kita juga belajar secara conscious. Ini namanya uh, learning ya. Jadi acquisition and learning uh, berlaku dalam proses pembelajaran ya. Baik, jadi apa yang kita belajar ialah input. Uh, input ini ada dua. Itu ilmu satu, knowledge, satu lagi kemahiran, skill. Dua ya. Kalau input, kalau knowledge saja dia tidak ada skill itu sekadar kita mendengar kuliah tapi kalau diaplikasikan ilmu itu maka di situ berlaku kemahiran itu skill baik jadi mesti ada tempoh waktu yang dikatakan learning itu tempoh waktunya 14 semester eh 14 bulan ataupun kita katakan 14 minggu ya untuk satu semester ataupun satu jam atau dua jam mesti ada tempohnya dan yang ketiga ialah harus diuji Uh, untuk kenal pasti sama ada ada peningkatan ilmu dan kemahiran atau tidak. Jadi uh, Jisila dan juga Junia telah menyebutkan pasti ada perubahan dari dari tidak tahu kepada tahu. Jadi tidak tahu kepada tahu itu perlu perlukan ujian ya, itu perlukan uh, tugasan ya. Uh, jadi itu bila, baru berlaku learning. Jadi kalau tidak ada tidak ada tugasan, tidak ada ujian, uh, tidak ada pemantauan, artinya tidak ada learning. Saya boleh letak satu mahasiswa dalam dalam bilik dan berikan satu buku dalam 100 halaman dan minta beliau membaca 100 halaman itu. Kemudian selepas satu jam beliau boleh keluar dari bilik. Tapi saya tidak tahu sama ada dia sudah belajar ataupun sudah mempunyai menguasai sesuatu ilmu itu. Melainkan saya minta dia tolong tuliskan satu summary, ringkasan apa yang kamu baca. Tolong lukiskan satu mind mapping apa yang kamu baca. Uh, tolong sebutkan pada saya apa yang kamu tahu yang yang, yang kamu telah baca. Jadi situ baru berlaku ujian itu. Jadi learning itu mesti diuji untuk memastikan bahawa uh, berlaku perubahan dari satu titik yang bawah kepada titik yang atas. Ya? Baik, kembali kepada yang tadi ini. Uh, jadi kalau kita bercakap tentang e-learning, ada tiga ada tiga tahap e-learning ini ya. Uh, it, yang pertama ialah electronic base. Itu dikatakan e-learning juga kerana di peringkat awal e-learning ini kita menggunakan alat-alat elektronik seperti OHP, TV, televisyen, video, kaset ya, rekod. Itu juga uh, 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 elektronik base. Uh, CD-ROM, ya, itu elektronik base. Tetapi apabila sudah ada talian maka disebut network base. Network base ni ada dua ya. Satu local area network. Satu lagi. Uh, wide and network. Jadi LAN dan juga WAN ya, adalah uh, network-based. Jadi kita sudah menggunakan alat yang menggunakan komputer. Baik, e-learning tahap ketiga yang berlaku hari ini ialah wireless-based, mobile-based. Ya, jadi apabila bercakap tentang e-learning, sekarang sebenarnya bukan lagi tentang elektronik, bukan lagi tentang network, tetapi lebih kepada wireless dan juga mobile jadi kalau kita harus pastikan bahawa kita sudah berada di peringkat e-learning tahap yang ketiga iaitu immersive technology. Apa maksud immersive technology? Immersive technology artinya kita dalam seharian kita, kehidupan kita sudah pun dikuasai ataupun kita menggunakan manfaat teknologi itu. Kita ingin bangun pagi jam 5.20 untuk solat fajar, solat subuh, kemudian membuat persediaan, maka kita pasang alarm itu, alarm clock. Kita mengatur jadwal kalender kita dalam HP. Nah, jadi dua-dua itu gunakan HP. Kita mencari maklumat gunakan HP. Kemudian kita ingin komunikasi dengan teman-teman kita guna WhatsApp, kita guna HP. Kita sediakan tugasan file PowerPoint siap untuk dihantar, tidak lagi dihantar melalui melalui Facebook atau melalui email, tapi menghantar melalui Telegram, melalui melalui WhatsApp, HP. Jadi keseluruhan kehidupan kita. ya yang kita lalui sepanjang 24 jam ini survival tool kita ialah HP. Ini tidak boleh dinafikan lagi ya kalau di Malaysia ini uh, uh, ini, statistik penggunaan HP ini sudah lebih 150% kerana ada individu yang mempunyai dua HP, ada yang tiga HP. Ya jadi kalau yang paling minima ada satu HP. Jadi uh, kita lihat di, di Indonesia juga begitu saya kira tidak tidak jauh beza Ya, jadi kita sudah berada satu dalam satu konteks immersive technology. Jadi kalau kita bercakap tentang 4.0, sebenarnya kita sudah sudah menggunakan teknologi itu, tetapi sejauh mana kita menggunakannya, ini yang ingin kita pastikan. Baik. <tuh> jadi seperti mana saya katakan tadi, uh, e-learning itu e secondary, ya. Manakala learning itu pri, uh, primary atau second, Ataupun kita katakan priority. Yeah. Kalau tidak ada alat, saya masih boleh mengajar. ya. Yeah. Karena prinsip uh, instruksional, proses instruksional itu sama, tidak beda. Dalam pengajaran kita ada empat langkah ini. ya. Yeah. Uh, kalau kita ambil model A, kita perkenalkan konsep. ya. Yeah. Kita perkenalkan ilmu, perkenalkan kemahiran. Itu paling asas. Uh, misalnya kalau saya ingin bercakap tentang mobile learning, Saya bercerita tentang apa itu mobile, apa itu learning, apa itu mobile learning. Ya, dan kemudian saya uh, memandu, membimbing mahasiswa uh, bagaimana menggunakannya, um, apa app yang perlu, yang boleh digunakan supaya itu sudah masuk yang kedua itu, bantu bimbing ataupun disebut sebagai guide and demo the skill. Baik, yang ketiga untuk memastikan mahasiswa dapat menguasai apa yang disampaikan tu maka pasti ada latih to be ataupun drill and practice. Di sinilah berlaku mastery learning. Ya, kita melakukan sesuatu secara berulang-ulang sehingga dapat menguasai sesuatu. Tetapi ini saja tidak cukup tanpa kita uji. Jadi empat tahap, empat proses ini mesti berlaku dalam pengajaran. Jadi kalau tidak ada tidak ada teknologi sekalipun, saya masih bisa mengajar ya. Tetapi bila ada teknologi yang boleh membantu, maka saya akan gunakan sebaik mungkin. Jadi teknologi itu memudahkan, bukan menyusahkan. Kalau satu masa dulu, sebelum pandemik ini, ada dosen, ada mahasiswa, ada polisi ya, melihat teknologi ini menyusahkan, harganya tinggi, kosnya banyak. Mahasiswa tak, mahasiswa tidak tahu bagaimana gunakan HP yang betul, main game, ya, chit chat, Facebook, TikTok, Twitter, tapi tidak menumpu perhatian pada pembelajaran itu yang saya sebut tadi teknologi tidak datang bersama bersamanya iaitu etika dan juga moral dia tidak datang bersama tetapi kita sebagai dosen kita tahu bagaimana dan dan bagaimana menangani ya menggunakan teknologi dengan betul jadi kita tidak didorong oleh teknologi tetapi kita didorong oleh prinsip pembelajaran dan juga pengajaran untuk menggunakan teknologi membantu proses itu. Ha, ya. Jadi banyak orang kata uh, dosen sekarang ini uh, pantang ada teknologi aja mau gunakan teknologi. Sedangkan masih mahasiswa tak ada teknologi. Uh, bukan begitu. Maksudnya uh, kita menggunakan teknologi untuk memudahkan proses itu, uh, proses pengajaran dan pembelajaran. Baik model yang kedua itu B itu ya kadang-kadang kita tidak terus mengajar tentang konsep, uh, tidak mengajar tentang konsep atau ilmu, tapi kita melakukan ujian dulu. Kita melihat sejauh mana mahasiswa ya mempunyai pengetahuan dan juga kemahiran tentang sesuatu setelah kita uji kita tanya kita buat minta lakukan sesuatu maka di situ kita lihat sama ada mahasiswa sudah sampai tahap yang tertentu ya jadi kalau saya ingin mengajar silat mengajar karate judo saya minta mahasiswa itu peserta itu untuk masuk ke arena berlawan dulu jadi kalau saya lihat, oh cara lawannya tak betul, cara lawannya bagus atau bagaimana? Jadi saya mulakan di situ. Kemudian baru saya berpatah balik kepada tahap satu, iaitu peringkat satu itu perkenal kembali konsep, perkenal kembali ilmu, ya, dan juga uh, dan juga kemahiran. Jadi kalau saya ingin mengajar seorang seorang mahasiswa untuk swimming, ya satu kaedah yang boleh saya buat adalah uh, uh, saya tolak saja mahasiswa ke dalam kolam ya dan lihat sama ada dia boleh dia boleh survive atau tidak. Jadi kalau tak boleh itu mungkin kita boleh bantu ya mulakan proses belajar itu dengan dengan betul ya. Baik, ini empat hal yang mesti dilakukan soal prinsip ni tidak boleh diubah dan kita melakukan sesuatu bukan kerana teknologi tetapi kerana uh, uh, kaedah pedagogi kita itu <tuh> uh, boleh ya memanfaatkan teknologi. Ya, bukan kerana teknologi itu datang maka kita guna tidak begitu ya. Baik, ini adalah satu uh, gambaran timeline ya dari tahun 60-an hingga sekarang. Jadi kalau kita lihat di bahagian atas itu, kita melihat di dalam pendidikan sudah berlaku uh, paper based uh, ataupun pendidikan jarak jauh ya. Boleh, sudah pun berlaku dalam pendidikan tanpa menggunakan teknologi yang canggih Dan teknologi ketika itu ialah Paper based printed copy ya, Dan yang dihantar kepada mahasiswa jauh Untuk menggunakan bahan-bahan itu Dan di akhir semester mereka akan diuji Kemudian bila masuk tahun 80-an Kita melihat sudah ada off campus Dan sudah ada komputer itu Tahun 60-an sudah ada komputer Tapi bersifat mainframe Belum lagi Uh, uh, dipanggil um, apa ni? Uh, workstation ya, ataupun single computer. Dan berterusanlah ya kita lihat pada e-learning satu, Electronic base itu uh, sudah ada sudah ada web, tapi web 1.0. Web 1.0 ni dia sekadar display. World Wide Web dia display maklumat, tetapi tidak boleh ni ya. Web 2.0 ialah social web. Itu boleh berinteraksi. Facebook ialah social web. Blog adalah social web, YouTube adalah social web, Twitter adalah social web. Baik, kemudian kita berpindah kepada web 3.0 iaitu semantic web. Uh, semantic web bermaksud begini, kita melakukan sesuatu uh, yang sudah ada database di dalamnya. Ya, yeah, misalnya, uh, uh, misalnya saya menggunakan artificial intelligence yeah, uh, di dalam uh, aplikasi harian saya. Saya memberikan arahan kepada satu robot. Uh, ambil garam, jadi robot saya akan mengambil garam. Angkat barang, jadi robot saya akan angkat barang. Itu kita semantik katanya kita matchkan arahan kita dengan dengan apa yang ada dalam uh, uh, programming itu. Uh, tetapi pada hari ini, kita sudah masuk pun dalam web 4.0. Jadi web 4.0 ini sudah pun uh, bersama dengan kita seperti mana yang disebut sebagai intelligent web ya kita sudah ada Google tanpa Google Car ya ada Google Car tidak ada pemandu kita ada Google bicycle kita boleh ambil basikal di mana-mana menggunakan Google dan kita hanya perlu daftar dan kemudian Google akan berikan kod untuk membuka kunci basikal itu di tempat yang telah disediakan dan kita boleh keluarkan basikal dan kita menaiki basikal atau sepeda ya sepeda ya Uh, untuk ke mana-mana dan pulangkan uh, spiral itu di tempat yang lain pun boleh menggunakan uh, teknologi Google. Jadi itu dikatakan uh, artificial intelligence uh, dan juga uh, ya yeah, intelligent web. Hari ini kalau kalau kita masuk pergi ke mana-mana eh, ke gudang uh, ke uh, kuliah ada sudah ada satu scanner itu yang mengukur apa nama ini suhu kita ya kalau 37.5 demam ya tidak tidak boleh masuk kuliah, pulang saja. Mungkin anda akan menyebarkan COVID virus itu. Jadi tinggal di rumah saja. Kalau 37.5 uh, tidak boleh uh, masuk ke ke gudang-gudang ya, ke pasar raya, ke pasar-pasar. Baik. Uh, hari ini sudah ada satu mesin lain yang bukan kita gunakan scanner tetapi yang yang tegak itu. Kita pergi tunduk hormat seperti mana ada orang Jepun kan, pergi berdiri tegak untuk hormat. Hai. Jadi suhu kita dibaca pada dahi kita dan disebutkan berapa bilangannya. Itu sudah sudah begitu. Hari ini kalau kita ingin apa namanya masuk ke hotel, kita terus ke internet dan kita melakukan booking. Ya. Kemudian bayar terus online. Ini sudah masuk ke dalaman eh uh, intelligent web. Jadi tidak perlu lagi telefon tanya ada bilik kosong atau tidak, ya dan begitu-begitu begini begitu. semuanya sudah sudah berlaku secara lebih eh uh, uh, ya. Baik, ini inilah yang mau digambarkan oleh uh, 4.0. Ya, tetapi 5.0 uh, bukan lagi teknologi. 5.0 sudah berubah kepada hal yang lain ya. Baik, jadi kalau lihat kepada teknologi yang ada pada hari ini Uh, bergantung kepada konteks tempat kita duduk. Mungkin uh, kalau tempat yang uh, yang asasnya sudah ada, iaitu taliannya sudah ada, elektriknya sudah ada, uh, gadgetnya sudah ada, maka mudah untuk kita melakukan yang lain-lain itu. Jadi banyak perkataan ni, MOOC, ya, yeah, uh, Massive Online Open Courses, ini satu terminologi kalau mahasiswa tidak pasti boleh uh, Google, uh, Flip Classroom, Flip Learning. Uh, blended learning, blended approach. Ini adalah perkataan-perkataan yang yang menjadi uh, popular ya di zaman ini. Dan perkataan immersive technology adalah perkataan yang uh, harus dipahami, konsep perlu dipahami dalam 5.0. Baik, satu masa dulu ini adalah independent teknologi yang berpisah. OHP, slide projector, video, kamera, ini semua terpisah. Tetapi sudah, bila, bila sudah ada komputer, maka digabungkan multimedia elemen itu. Ya. Animasi boleh, uh, video boleh, audio boleh, ya, grafik, foto semua boleh. Tetapi uh, agak berat untuk dibawa ke sana kemari, maka dipindah kepada komputer. Komputer sekarang sudah dipindah pada, pada iPad dan juga HP. Jadi inilah teknologi yang ada pada hari ini yang mungkin kita uh, uh, menjadi survival tool kita ya untuk terus kelangsungan uh, hidup kita. Jadi kalau kita lihat gambar rajah ini, itu evolusi perubahan dari 1.0 kepada 4.0 dan sekarang 5. Jadi kalau kita lihat diri kita sekarang ini sudah menggunakan zoom, kita sudah berada di 4.0. Jadi ya, bagaimana mungkin kita boleh berpindah 5.0 kalau kita tidak bersedia di 4.0. Ya. Jadi daripada PC era beralih kepada World Wide Web iaitu Web 1.0, And then two-way interactive ataupun social web, and then ubiquitous fenomena uh, uh, itu semantic web dan juga uh, intelligent web. Jadi keseluruhan yang berlaku dalam kehidupan kita ini selari teknologi dan juga dan juga rutin kehidupan itu. Jadi te pendidikan tidak harus tertinggal. Ya kita mel harus melihat bagaimana kita boleh manfaatkan teknologi dalam pembelajaran. Baik soalannya gini, adakah seorang mahasiswa menjadi lebih pintar kerana ada HP? kerana ada notebook. Baik, mungkin saya ingin mendengar jawapan dari mahasiswa. Adakah seseorang mahasiswa menjadi lebih pintar kerana ada HP, ada telefon pintar, smartphone? Jawapannya? Izin menjawab, Pak. Iya, sila. Ridho. Menurut saya bisa menjadi lebih pintar atau menjadi lebih bodoh. Tergantung dari pemanfaatannya itu sendiri. Namun hal itu bisa menjadi lebih pintar banyaknya Aha. apabila si anak itu memiliki kepentingan dan tujuan untuk menjadi lebih baik. Oke. Okay. Baik. Uh, ada lagi satu jawaban? Uh, satu lagi respon, boleh? Cindy. Nah, ayu, ayu ya. Silahkan, ayu. Ayah bukan. Siapa mau beri jawaban satu lagi? Mahasiswa? Adakah seorang mahasiswa boleh jadi lebih pintar karena ada telepon pintar? Saya ingin jawab. Ayah, silakan, Bima. Menurut saya mahasiswa itu menjadi lebih pintar, Pak. Tetapi menjadi lebih pintarnya itu ke arah hal yang baik atau hal yang bodoh, Pak? Jadi kalau kalau masa tidak ada HP, bolehkah dia pergi ke uh, pustaka mencari bahan atau menumpang uh, kawan-kawannya, HP kawannya ataupun uh, ke warnet ya atau kafe-kafe uh, uh, ya untuk mendapatkan alat itu. Boleh kan? Boleh. Ya? ya, jadi artinya memiliki alat tidak mesti menjadi pintar, tetapi tahu menggunakan alat itu itu yang menjadi kunci kepada kejayaan itu ya dan juga sikap yang betul. Kerana ada mahasiswa yang mempunyai uh, HP tetapi tidak tidak memberi perhatian kepada proses pembelajaran yang akhirnya tidak membantu dalam dalam uh, uh, kejayaan hidupnya. Baik ini ialah uh, gambar rajah mengenai 4.0, itulah ada 9 pillar ya. Jadi uh, hampir keseluruhan itu sudah pun berlaku pada hari ini. Ya, seperti mana yang saya sebut tadi Google Car, Google Bicycle, ya, dan juga uh, kita buat apa saja semuanya. Misalnya kalau kita pergi ke hotel-hotel besar untuk makan uh, restoran yang besar besar, tidak ada lagi menu. Ya, kita datang saja, terus ada QR code. Ya, kita scan maka keluar menu. Di situ kita tekan butang, klik, ketik uh, butang apa yang makan apa yang kita mahu. Kita ketik ketik itu dan pilihan dan kita lihat harganya begitu lalu kita sudah sudah puas sudah pasti kita tekan order order ya order boleh order sebentar lagi ada orang yang akan hantar makanannya begitu ya jadi kalau hari ini kita lihat Grab GrabFood Foodpanda ya kalau di di sini kedua-duanya ada ya semuanya menggunakan teknologi yang bersifat auto automasi ini terus saja ya itu sudah ada sistem integration sudah ada IoT ataupun AI AI IoT artificial intelligent internet of thing ya baik jadi apabila berlaku covid-19 pandemik ini ia melajukan lagi mempercepatkan lagi proses 4.0 itu ya mau tak mau kita terpaksa guna dan mesti guna kalau satu masa dulu saya di di sinilah di Malaysia ini, saya sering melakukan latihan, memberikan latihan kepada mak dosen ya, dan juga mahasiswa. Jadi kalau guru-guru di sekolah juga begitu, ramai guru-guru dan juga dosen-dosen enggak -dosen mau buat itu. Dirasakan satu beban baru untuk menguasai teknologi ini. Saya sudah mengajar 20 tahun, mahasiswa saya sudah sudah tamat, sudah sudah menjadi menteri, sudah jadi pak menteri, sudah jadi hebat tanpa menggunakan teknologi. Kenapa harus saya guna teknologi? tapi bila berlaku pandemik ini tidak ada pilihan ya mesti menggunakan teknologi ini. jadi jadi kita harus positif dalam hal menggunakan teknologi untuk dimanfaatkan. Jadi kita tidak boleh tolak uh, hal yang baik kerana dalam Islam ini menyatakan uh, hikmah itu adalah barang yang tercicir ya uh, uh, yang harus dikutip oleh orang muslim uh, untuk dimanfaatkan dalam hidup. Jadi kita tidak boleh tolak hal-hal yang baik ini. Baik, kita langsung kepada masyarakat ataupun society 5.0. Kataan perkataan society 5.0 ini sebenarnya diperkenalkan oleh Jepang, Ya, Jepun ya. mereka menyebut tentang human centered society. Mereka tidak sebut teknologi lagi tapi human centered. Bagaimana manusia ya boleh melakukan interaksi sosial, hidup bersama dengan teknologi yang sedia ada yang sudah pun imersif, ya sudah pun uh, sudah pun uh, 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 menjadi menjadi uh, sebati dalam kehidupan. Nah, imersif itu sudah sebati ya. Uh, kita tidak boleh ke mana-mana tanpa ada HP. Kita tidak boleh berkomunikasi tanpa HP. Uh, jadi ini dikatakan imersif. Tapi isu uh, teknologi ini bukan lagi isu dalam society 5.0. Isunya ialah bagaimana kita uh, menafaatkan uh, teknologi yang ada. Bukan lagi anda ada ada tak HP? Anda ada tidak talian? Uh, kalau tak ada talian, Wi-Fi ada di mana? Hotspot ada di mana? Itu tidak lagi menjadi isu dalam 5.0. Ya, yeah, tetapi mungkin di Malaysia, di Indonesia, kita masih lagi uh, sedang ke arah proses 5.0 itu artinya sudah 100%. Ya, yeah, uh, teknologi itu sudah sudah ada. Baik. Jadi gadget, HP, akses talian internet, satelit adalah keperluan asas di dalam 5.0. Jadi kalau kita tidak sampai ke tahap itu, seperti mana sudah ada elektrik dan air di mana-mana, artinya kita belum boleh masuk 5.0, ya. Jadi kalau fokus uh, jadi fokus dalam society 5.0 ialah inovasi uh, innovation friendly country. Ya, uh, jadi kalau saya mau ke mana-mana saya terus uh, HP saya tekan uh, butang, uh, te klik ketik butang maka saya dapat mobil ataupun kereta, kereta sewa itu terus sampai kepada saya. Ya. Saya mau makanan, saya ketik, saya dapat makanan. begitulah dalam kehidupan harian kita, segala-galanya dilakukan oleh robot, oleh otomasi. Jadi pengurusan itu, pengurusan dibuat secara otomasi kerana sudah ada big data. Ya, iaitu teknologi robot, basikal dan seumpama. Baik. <tuh> Baik, dalam 5.0, kita tidak lagi bercakap tentang piktografi ataupun abjad ya mesti tulis roman misalnya saya menyatakan saya gembira saya hanya saya boleh gunakan ikon atau simile ya menunjukkan wajah saya suka tidak saya tidak perlukan saya suka anda hanya dengan ikon ataupun image kita boleh melakukan a uh, mesej disampaikan melalui itu jadi kesemua ini disebut sebagai digital literacy ya digital literacy satu uh, tahap literasi yang bukan tentang 3R iaitu reading, writing dan arismatik, tetapi lebih jauh daripada 3R itu. Uh, jadi saya kira mahasiswa hari ini sudah sudah masuk literasi, digital literacy ya, tetapi mungkin ada yang masih terketinggalan termasuk dosen yang tidak mahu menggunakan teknologi mungkin tidak sampai digital literacy itu. Tapi pandemik uh, COVID-19 telah memaksa ya, keseluruhan Uh, penduduk global ini untuk menggunakan teknologi sama ada kita suka atau tidak ya. Baik. Kemudian kalau surut uh, pembelajaran pula kita melihat perubahan berlaku dari teacher centered ya yang satu masa dulu guru adalah pemilik ilmu. Guru adalah pemilik pemilik maklumat. Kalau guru tidak ada kita tidak boleh belajar ya. Uh, tetapi hari ini sudah berubah. Uh, kerana bahan maklumat itu sudah ada di mana-mana dalam internet ya dalam YouTube dalam web dalam Twitter dalam uh, dengar rakan-rakan yang sudah ada maklumat kita boleh berkongsi. Jadi kalau nak belajar main golf dulu ada guru yang mengajar sekarang mungkin tak perlu hanya menggunakan simulasi gunakan YouTube gunakan uh, uh, kawan kawan-kawan melalui networking kita sudah boleh belajar main golf itu student centered namanya. Uh, tetapi ada lagi satu kaedah yang disebut sebagai learning centered learning centered artinya tidak ada waktu, batas waktu untuk kita belajar. Kalau mahasiswa sudah tamat pengajian tahun 4 ya, sudah dapat uh, grad, sudah graduasi, proses learning itu masih masih berlaku mau diteruskan. Itu dipanggil lifelong learning ya. Uh, jadi lifelong learning ini tidak pernah berhenti kita ingin terus meningkatkan kualiti hidup, kualiti uh, pengajaran, kualiti pendidikan kita harus belajar sendiri, tambah sendiri, maka semangat learning itu tidak pernah padam. Ini yang kita mahu. Kita tak mahu mahasiswa yang sudah tamat sudah tamat pengajian, graduasi daripada universitas, kemudian tidak mahu lagi belajar ha, ataupun tidak mahu lagi mempelajari satu hal yang baru bagi meningkatkan kualiti. Jadi ini tidak mungkin berlaku kerana uh, uh, dengan adanya teknologi uh, 4.0 ini ataupun sudah sampai ke tahap 5.0 ini tidak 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 ada isu tentang tidak mahu lagi belajar. Masing-masing sudah secara automatiknya belajar menggunakan yang ini. Jadi. Baik, ini contoh satu learning continuum di mana generasi dulu baby boomers sebelum perang perang dunia dan selepas perang dunia berlaku teacher centered ya kerana maklumat tidak banyak jadi kita terpaksa menggunakan spoon feeding approach. Ya, pelajar datang kuliah kita bagi maklumat. Kalau pelajar tak datang kuliah mereka tidak dapat maklumat tapi kalau datang kuliah dapat maklumat dan juga ilmu uh, segala-galanya berlaku pemilik uh, ilmu uh, ialah pada guru. Baik, tetapi apabila berlaku generasi Y kita sudah beralih kepada gen, uh, learner centered. Dan hari ini generasi Z ataupun alpha generation ya eh, uh, di mana learning centered ni berlaku kerana anak-anak yang lahir hari ini lahir saja sudah ada alat butang ketik itu, ketik dak ketik saja ya anak-anak umur 5 tahun balita pun sudah pandai guna iPad dan juga uh, iPhone sekarang ya. Uh, jadi collaborative learning bukan berlaku dalam bilik kuliah saja tapi boleh berlaku secara global ya. Uh, saya bisa mendapatkan satu apa nama ni kerjasama dengan sebuah universiti di luar di Eropah untuk kerjasama dengan dengan kuliah saya bersama mahasiswa sana dan mahasiswa sini bersama-sama menggunakan teknologi untuk collaborative learning. Itu bisa ya berlaku ya. Baik, ini ialah karakteristik ataupun ciri-ciri generasi Z 5.0. Mereka lahir sebelas, selepas 1995. Kalau uh, ketika umur 2016 ini 4 tahun, sekarang sudah 10 tahun ya anak-anak generasi Z ini. Ini adalah karakteristiknya. Mereka adalah digital native. Native artinya mereka lahir sudah menjadi digital. Ya, kita kalau menurut saya sudah hampir 60 umur saya. Saya artinya saya adalah imigran. Saya uh, imigrasi ke alam digital. Saya harus, ya saya bukan dilahirkan dalam alam digital. Saya dilahirkan di alam bukan digital. Saya dilahirkan dalam alam uh, uh, printed, copy dan juga analog. Tetapi saya berpindah, migrate, migrasi ke dalam alam digital. Saya dikira sebagai imigran. Tapi anak-anak hari ini sudah Automatik, ialah ya ia selepas mahasiswa tamat pengajian tahun 4 ni anak-anak yang lahir yang anda berdepan nanti ialah mereka yang digital native. Ha, mereka ini sudah ada tahu maklumat di ujung-ujung jari, mereka bersifat analytical, sentiasa kritis, kritis ya dalam segala hal. Ha, mereka kreatif dalam melakukan sesuatu, menyelesaikan masalah kerana mereka tahu banyak sumber yang mereka boleh rujuk dan bagaimana menyelesaikan satu masalah dengan lebih mudah. Mereka adalah multitasking. Ya, mereka boleh bercakap dengan kita tidak melihat wajah kita, tidak melihat mata kita, tetapi tangannya terus bergerak di jari, jari jarinya terus di uh, HP ataupun uh, handphone. Uh, telinganya memasang uh, pasang seperti mana saya pasang ini, ya. uh, dan dia boleh multitasking, dia boleh melakukan banyak hal dalam satu-satu masa. Jadi kalau anak-anak uh, mahasiswa sekarang dalam bilik kuliah uh, melakukan sesuatu dengan HP, dosen jangan marah ya, kerana mereka juga mungkin sedang Google apa yang kita bicarakan itu dia Google untuk cari maklumat tambahan itu. Dia tidak mesti dia bermain dengan game ataupun WhatsApp tetapi mungkin mencari maklumat-maklumat tambahan. Dan mereka adalah orang yang suka mencabar dan suka menerima cabaran. Orang-orang mahasiswa apa generasi Z ini. Mereka sanggup mengambil risiko, risk takers dan mereka adalah independent. Independent artinya boleh melakukan sesuatu sendiri tanpa di di arah diberitahu atau dibimbing mereka boleh melaku satu dengan baik dan mereka adalah orang global global player ya mereka tidak lagi bersifat tempatan mereka mempunyai rakan-rakan dari seluruh dunia dari seluruh uh, pelusuk dunia dan mereka boleh berkomunikasi dan mereka adalah orang yang uh, memanfaatkan uh, green technology apa maksud green technology green technology ialah uh, mengurangkan kos uh, energy ya mereka tidak gunakan kertas lagi yang mungkin terpaksa kita print ya yang kemudian menjadi sampah ya dan mengambil ruang buku-buku mengambil ruang dalam bilik dalam bilik tidurnya tetapi sudah ada green teknologi ini... semuanya dalam HP semuanya PDF semuanya JPEG semuanya segala-galanya tidak mengambil ruang yang besar semuanya ada dalam dalam survival tool iaitu gadget itu ya iaitu generasi baru. Ini dikatakan teknologi hijau. Ya tidak ada lagi buku yang diletak dalam beg tetapi semuanya sudah ada dalam bentuk digital. Tidak perlu lagi ke library, tapi semuanya sudah boleh diakses dari jauh. Tidak ada lagi sampah-sampah, ya, uh, pembuangan sampah yang banyak uh, bertantan, ya, kerana uh, semuanya sudah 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 pergi paperless. Jadi kita mengurangkan kadar uh, pembakaran sampah uh, kerana tidak ada lagi nak bakar, semuanya sudah digital, ya. Baik. Uh, sedikit lagi, mungkin selesai kuliah saya ada lagi dalam dua tiga slide lagi. Baik, apa kelebihan dan kekurangan dalam pendidikan akibat kesan pandemik ini? Ya, oleh kerana berlaku pandemik ini, kita melihat ada empat golongan yang perlu diberi perhatian ya. pertamanya guru, ya dosen ya atau pensyarah, dosen ya. Secara tidak langsung, dosen telah meningkatkan literasi digital, ilmunya dan juga kemahirannya. Itu tak dapat dinafikan. Kerana suka tidak suka kita harus terjun ke situ kita meneroka pedagogi baru tetapi semasa berlaku berlaku Covid-19 bulan Mac kemarin kita lihat dosen tidak ada latihan ya tidak ada latihan bagaimana mengajar bagaimana belajar bagaimana mesti mengurus ya pembelajar begitu juga yang pelajar mereka tidak terlatih bagaimana menggunakan tidak bersedia jadi ini inilah kekurangannya dan kos bajet kos gadget dan juga kos talian itu di luar jangka Ya, kerana ada mahasiswa yang tidak mampu terpaksa menumpang kawannya atau wifi kawannya dan hotspot dan seumpamanya. Jadi yang kelebihan pada guru pula mula mencari kaedah-kaedah mengajar teknologi baru eh, sorry pedagogi ya pedagogi pedagogi baru iaitu seni dalam mengajar yang lebih efektif itu. dan juga bagaimana menyimpan rekod pelajar ya pengurusan rekod sekarang ini sudah boleh simpan dalam cloud computing server tidak lagi dalam email, tidak lagi dalam time drive tapi cloud computing server baik, belajar juga begitu ya, secara langsung sudah meningkatkan literasi digital strategi belajar juga sudah mula diteroka tidak lagi belajar menunggu guru tetapi mencari maklumat sendiri, menambah maklumat sendiri dan meningkatkan motivasi untuk bersaing dengan lebih baik dari mahasiswa yang lain menggunakan teknologi itu sendiri tapi yang menjadi masalah mungkin ialah gangguan itu ya uh, kalau kalau dikatakan sekarang ini kalau belajar atas talian di rumah uh, anak-anaknya uh, kalau ramai jadi adik-beradiknya masing-masing bergaduh ya menggunakan kalau kalau ada kuliah atas talian ada empat orang adik-beradik itu masing-masing menggunakan satu HP jadi menjadi masalah ya kalau mau menggunakan talian package-nya agak sikit ya hanya sekadar uh, 30 megabyte ya jadi mungkin kalau sudah pakai dalam sejam uh, adiknya atau abangnya tak boleh gunakan lagi jadi ini antara hal yang mungkin kita perlu beri perhatian ya uh, baik bagi pentadbir juga begitu ya pentadbir policy maker uh, harus tingkat uh, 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 mereka juga terpaksa meningkatkan literasi digital mereka uh, tetapi mereka tidak terlatih jadi banyak latihan-latihan perlu diberikan ya kepada guru kepada pelajar dan tidak tinggal ketinggalan juga ibu bapa. Ibu bapa apabila di rumah anak-anaknya mahu belajar menggunakan mobile mereka menghadapi masalah. Ya, kerana tidak ada kos untuk biaya, biaya gadget dan juga talian dan di rumah mungkin ada gangguan ya kalau kalau anak-anaknya begitu dan dan itulah yang yang berlaku. Baik, jadi pandemik ini sebenarnya telah pun mempercepatkan pencapaian objektif 4.0 dan untuk segera masuk 5.0. Ya, jadi apa peranan kerajaan, pemerintah? Ini yang kita mau sampaikan kepada pemerintah bahawa pastikan perkara asas mesti ada di situ, infrastruktur. Bekalan elektrik air harus ada, tetapi bekalan elektrik kalau tidak ada tidak ada, tidak ada gadget, Uh, pun tidak boleh jadi kalau ada bekalan elektrik tak ada gadget tak boleh jadi bagaimana caranya kecualikan cukai barangan digital jadi kita boleh beli barang uh, boleh beli hape dengan harganya lebih murah Ya, uh, kurangkan cukai atau kecualikan cukai untuk tempoh 2 tahun seumpamanya atau beri gadget digital hape uh, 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 smartphone percuma kepada golongan yang miskin yang terpinggir atau golongan B40 Ya kerana tanpa gadget itu mereka tidak boleh bergerak, tidak boleh belajar. Jadi itulah kelangsungan hidup itu, survival tool. Ya, jadi mau tidak mau kerajaan harus peruntukkan miliar ya untuk membantu mereka-mereka yang miskin, mereka-mereka yang terpinggir ini untuk mendapatkan bahan itu. Uh, kerajaan juga harus sediakan hotspot, WiFi uh, lebih banyak ya di mana-mana bangunan di masjid di bangunan-bangunan awam ya yang boleh uh, orang uh, untuk pendidikan akses. Jadi kalau mahasiswa untuk dapatkan uh, apa nama bahan-bahan atau ini pencuma harus ada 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 password yang tertentu ataupun uh, matrik card ya, ID mahasiswa untuk beli barang percuma eh, barang dengan harganya lebih murah. Ini semua harus dilakukan oleh pemerintah. Kita tidak mampu, kita orang bawah tidak mampu melakukannya ya. Termasuk termasuk dosen ya yang kadang-kadang eh -kadang, uh, uh, HP mahasiswanya lebih canggih lebih hebat dari dosen uh, uh, smartphone dosen ya eh, yang mungkin lemah. Baik. Syarikat-syarikat uh, telkom uh, te uh, telekomunikasi uh, companies ataupun telco harus tingkatkan bandwidth. Dia tidak boleh menggunakan bandwidth yang masih tahap yang rendah, lambat, lemah, ya, yeah? harus tingkatkan dan banyak pasang pencawang baru atau menara-menara baru. Uh, jadi, jadi saya saya lihat di di saya di Malaysia ini uh, kerajaan cuba mendapatkan bantuan daripada uh, GLC, government linked companies untuk melakukan CSR, ya iaitu community social Respons responsibility, membekalkan gadget, ya membekalkan bantuan kewangan kepada mereka yang memerlukan. Jadi apabila syarikat-syarikat ini, syarikat besar korporat uh, melakukan hal ini, maka mereka dapat eh uh, di kecualikan cukai. Jadi kalau mereka menggunakan 2 bilion untuk membantu dalam pendidikan ini maka cukai itu, cukai syarikatnya itu dikecualikan. Jadi ini satu intensif ya, insentif ya, insentif kepada syarikat-syarikat supaya mereka dapat terus berniaga, dapat terus meningkatkan ekonomi dengan cara CSR itu. Baik, yang akhir sekali tingkat latihan guru. untuk guru. Guru harus tahu bagaimana mengajar dengan keadaan yang betul, keadaan yang baik. Kalau pandemik ini berterusan, pelajar juga dan termasuk ibu bapa mengurus anak-anak di rumah, bagaimana membantu anak-anak di rumah dan memberikan latihan ini dipanggil psikologi pendidikan ya dalam, dalam di rumah itu dan dan pelbagai lagi lah yang harus dilakukan dalam latihan. Baik, saya simpulkan di sini. kita harus mempunyai sikap yang responsif. Apabila berlaku tsunami, kita respon. Ya, apabila berlaku gempa, kita respon. Kalau kita tidak responsif, maka kita akan menjadi mangsa dan boleh jadi kita akan ketinggalan ataupun menjadi tewas ya dalam dalam permainan itu. Jadi harus juga positif kepada tuntutan dan juga keperluan semasa. Ya, keperluan semasa ya. Baik. Uh, yang kedua, kita harus bersedia untuk jump into the bandwagon bersama uh, seluruh uh, dunia global ini untuk menuju ke arah 5.0. Tapi sebelum 5.0, kita harus bersedia, uh, persiapkan diri, per per kurikulum harus berubah. Ya, apabila sudah ada pembelajaran atas talian ini, uh, uh, peperiksaan akhir mungkin tidak tidak bisa lagi dilakukan. Karena pesan akhirnya harus dikumpulkan mahasiswa dalam satu dewan kuliah besar. 200, 300, 10, 50 orang ya untuk mengambil ujian bertulis itu. Tapi dengan adanya pandemik ini, dengan adanya perubahan yang berlaku ini, kurikulum harus diubah, tukar. Silibus harus tukar. Kaedah penilaian harus ditukar. Kaedah mengumpul tugasan harus ditukar. Ya, sesuaikan dengan apa yang yang ada pada hari ini. Jadi latihan PNP bekalan gadget talian polisi baru tanpa, tanpa polisi tidak ada bajet bila ada polisi mesti ada bajet jadi bajet untuk menjayakan uh, hal ini harus harus ada jadi ini perkara asas nih. jadi kalau kita bercakap kita ingin masuk 5.0 mungkin yang berlaku hanya di Jakarta mungkin yang berlaku mungkin yang berlaku di bandar-bandar besar tapi di tempat-tempat desa-desa mungkin tak boleh berlaku Artinya, jurang digital itu semakin melebar, dan akhirnya jurang ekonomi juga melebar, yang kaya menjadi kaya, yang miskin menjadi terus miskin. Jadi, kita harus uh, uh, untuk masuk dalam lima poin kosong ini, <coughs> playing field ini harus rata. Sama, semua orang bermula di satu garisan yang sama, tapi kalau tidak ada uh, perkara asas yang saya sebut tadi, bekalan elektrik, bekalan gadget, bekalan talian, maka... sukar bagi kita untuk berlumba, ya, berlari, bersaing itu. Kerana permulaannya tidak rata. Permulaannya ada yang tinggi, ada yang rendah, seumpamanya. So, Dan akhir sekali peranan pembuat polisi, ya. Ini maksudnya kerajaan, dosen, mahasiswa, ibu bapa, pemerintah, syarikat korporat ini semua harus main peranan. Dia tidak boleh main peranan dia hanya di universitas saja, tetapi peranan harus dimainkan oleh pelbagai pihak. Baik itu akhir kepada kuliah ataupun ceramah saya pada pagi ini. Saya mohon maaf sekiranya terdapat kekurangan kelemahan dalam penyampaian. Yang baik itu daripada Tuhan, daripada Allah Ta'ala yang lemah daripada saya. Dan saya kira mungkin saya serah kembali kepada moderator untuk sesi tanya-jawab. ya. Jadi kembali kepada Ibu, silakan. Assalamualaikum, salam hormat dari saya. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. warahmatullahi wabarakatuh. Baik, terima kasih kepada Profesor Dr. Supian Hussein yang telah menyampaikan paparan materinya dengan sangat luar biasa, sangat bermanfaat bagi kita untuk diterapkan saat ini maupun untuk masa yang akan datang. Baiklah, langsung saja bagi Bapak atau Ibu peserta kegiatan General Stadium pada pagi, pagi hari ini, yang ingin bertanya bisa langsung disampaikan dengan meng-unmute mikrofon, kemudian menyebutkan nama, diikuti dengan pertanyaannya. Silakan. Izin bertanya. Ya, silakan. Ya, silakan Mas Wisnu Baik, uh, sebelumnya perkenalkan nama saya Wisnu Saya dari FIP SD uh, saya ingin menanyakan dua hal sebelumnya Pak kepada Pak Supian apakah diperkenankan Silahkan Pak. Baik. Uh, tadi disebutkan bahwa uh, COVID-19 pandemic mempercepat pencapaian objektif 4.0 dan kita akan segera masuk ke era 5.0. Sementara setri, seperti yang kita tahu, bahwa pandemi COVID-19 ini datangnya secara tiba-tiba ya Pak? Iya. Yeah. Jadi pertanyaan saya, bagaimana negara Malaysia menyiapkan pendidikan di era pandemi ini mengingat permasalahan umum dari pendidikan jarak jauh yaitu dunia yang tidak merata dan pengawasan terhadap pendidikan yang kurang ketat seperti yang Bapak jelaskan tadi, di mana seharusnya siswa belajar, justru siswa melakukan sit set dan hal yang lain selain belajar. Lalu pertanyaan saya yang kedua, tadi disebutkan bahwa teknologi hijau mengurangi penggunaan kertas atau kita akan menjadi society paperless. Lalu bagaimana kita menanggapi limbah dari handphone yang merupakan dampak dari peralihan kertas menuju Android yang seperti kita tahu beberapa komponen dari Android tersebut uh, berbahaya. Apakah kita sudah siap untuk menanggulangi sampah-sampah berbahaya tersebut, Pak? Yeah. Sekian dan terima kasih, Pak. Terima kasih. Baik, uh, saya langsung uh, beri respon ya. Terima kasih pada ya Bapak uh, yeah, uh, Wisnu Wisnu wis, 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 ya. Baik. Uh, pertamanya di apabila berlaku pandemik di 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 sini uh, di di Malaysia. Langkah pertama ialah seperti mana yang dilakukan juga di tempat lain ialah menutup semua sekolah, menutup semua kuliah dan semua kuliah dijalankan dalam bentuk atas talian. Tapi kalau di sekolah, mungkin guru di sekolah mungkin tidak bersedia untuk melakukan yang demikian. Kalau di universitas mungkin boleh. Di UKM, di tempat saya sendiri, kita melakukan latihan-latihan pendedahan diberikan kemahiran kepada dosen-dosen Uh, untuk melakukan penyampaian uh, pengajaran yang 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 betul dan kita menyediakan saluran-saluran uh, seperti LMS itu memang ada tetapi kita membenarkan penggunaan HP. Ya, HP ini digunakan untuk mengajar ya, seperti mana saya menggunakan Telegram untuk mengajar. Uh, dan selepas uh, adanya uh, apa nama ini uh, Zoom sudah ada Webex, Webex, Google Meet seumpamanya maka kita uh, menafatkan Jadi dengan dengan cara itu kita dapat membantu ya, melaksanakan. Kalau kita guna Zoom sendirian, kita hanya boleh gunakan dalam tempoh 40 minit. Tapi kalau universitas memberi lesen uh, uh, Zoom itu, maka uh, boleh digunakan le uh, lebih dari ataupun unlimited time. Ya. Jadi ini harus dilakukan oleh itu. Kemudian untuk kurikulum kita sudah merubah. Tidak ada lagi ujian akhir uh, final exam. Ya semua semua tugasan dilakukan atau penilaian tugasan di, dilakukan secara formatif. Artinya ada ada tugasan-tugasan bersiri setiap minggu ataupun setiap dua minggu. Kemudian ada kuis online semuanya berlaku dalam bentuk digital. Tidak ada final exam. Mahasiswa tidak tidak akan datang untuk mengambil peperiksaan. dan semuanya sudah sudah berubah. Jadi final exam tidak ada lagi semuanya dalam bentuk-bentuk. Uh, tugasan uh, mingguan atau tugasan bulanan itu dilakukan. Uh, jadi seterusnya uh, kita merakam seperti mana yang dibuat sekarang. Ini kita merakam semua uh, pembelajaran supaya ada mahasiswa yang mungkin ketika berlaku pengajaran itu uh, tidak dapat akses ya uh, uh, apa nama, interaksi pada ketika itu tidak ada signal. Jadi akhirnya mereka akan tertinggal. Tapi oleh kerana sudah ada rakaman, rakaman ini video ini diletakkan dalam dalam uh, universitas dalam server, ya server di mana mahasiswa boleh dapatkan kuliah yang mereka tertinggal, ya kerana tidak dapat ikuti pada waktu yang sebelum ini. Jadi ini ini yang dilakukan uh, sebahagiannya untuk membantu melaksanakan dan ada mahasiswa yang mungkin tidak boleh ambil kuis yang kita tetapkan tarikh dan waktunya. Tetapi kita harus fleksibel supaya kita memberi ruang kepada mahasiswa yang ketinggalan kuis itu mengambilnya dalam dalam waktu yang lain, diatur dengan teliti, dapat mengambil tetapi mungkin soalannya agak berbeda dengan soalan yang pertama tadi. Jadi kalau kuis yang pertama itu diberikan mahasiswa sudah dapat, ya. jadi untuk kuis mereka yang tertinggal ini mungkin berbeda sedikit kerana soalannya mungkin bocor ya kalau tak ditukar soalan itu. Uh, jadi saya akan tukar soalan kepada soalan yang lain. Uh, jadi mereka juga dapat. Tapi apa yang ditanya itu semua daripada kuliah. Ditanya itu semua daripada nota-nota. Baik. Uh, beralih kepada soalan yang kedua itu. Uh, saya tidak percaya kepada paperless 100%. ya, yeah? Paperless society 100%. Uh, kerana saya masih lagi uh, menggunakan paper atau kertas dalam 10% saya masih boleh gunakan. Baik, cuba bayangkan di Aceh ya bila berlaku tsunami 2004 itu segala paper, dokumen segalanya musnah, hancur. Tidak ada lagi yang dapat di tangan kita. Jadi kita kita harus kalau sudah ada di, di sudah ada digital copy maka kalau hancur yang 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 printed copy itu kita ada satu lagi copy. Jadi kedua-duanya harus ada. Tetapi uh, uh, dalam dunia uh, pandemik uh, dunia 5.0 ini uh, kita harus lebih banyak menggunakan digital daripada printed copy. Jadi printed copy ini boleh ada sebagai pilihan, uh, boleh ada sebagai backup ya yeah, dan tidak boleh ditolak 100%. kadang-kadang uh, kita <goda> kita pergi kedai ya, kita pergi kedai, kita dengar, kita ingin mendapatkan maklumat untuk menaip maklumat itu sebenarnya lebih lambat daripada kita tulis saja dalam dalam buku kertas nota kecil itu ya. sebenarnya menurut kata saya lagi cepat dari kita menaip itu. Ha, tapi kalau kita boleh guna teknologi itu misalnya uh, kita menggunakan uh, apa nama tu audio re recorder ya. Apabila seorang bercakap kita tu rakam. Ha, rakam itu membantu tempoh menulis. Ha, tapi itulah kalau baterinya habis, bateri HP-nya maka akses sudah hilang tapi boleh dapat kembalilah dokumentasi itu kemudian baik jadi pokoknya saya tidak menolak uh, uh, paper uh, tidak menolak paper uh, 100% saya masih lagi guna 10% dalam kehidupan saya menggunakan kertas ya uh, jadi uh, kalau kuliah saya uh, sudah 5 6 tahun kebelakangan ini saya tidak gunakan kertas mahasiswa harus sediakan tugas semua dalam bentuk digital uh, mereka tidak perlu printing tidak perlu itu 2 5 tahun lebih jadi bila pandemik ini bagi saya sudah biasa. Ya, malah dalam kuliah yang lepas sebelum pandemik saya melakukan tugasan mengajar ni atas talian selama 6 minggu. Ya, kalau saya ada 14 minggu kuliah, saya hanya bertemu pelajar 8 uh, kali. Lagi 6 kali itu saya tidak bertemu. Semuanya dilakukan dalam bentuk talian itu. Gunakan Telegram. Saya guna Telegram banyak mengajar itu. Ya. Kerana Telegram uh, ataupun HP, uh, WhatsApp kita boleh buat recording audio, recording Uh, video, kita boleh hantar uh, kertas, hantar file, hantar foto. Jadi, ini semua sudah boleh berlaku dalam bentuknya. Gitu. Baik, jadi uh, maaf Wisnu, adakah saya telah menjawab soalan anda? Kalau ada yang tertinggal? Uh, uh, saya ingin mengulangi yang uh, poin kedua, Pak. Yeah. Uh, kalau misalnya Bapak sendiri kurang uh, tidak 100% percaya, ya, Pak? Ya, yeah. uh, semisal saja, Pak. Kalau misalnya uh, kita sudah benar-benar menggunakan handphone, gitu, Pak. Jadi, yeah. penggunaan handphone kan mengurangi yeah. uh, pemakaian kertas, Pak. Jadi, dampaknya limbah kertas akan berkurang, tapi yeah. limbah dari handphone itu, Pak, yang bertambah. Bagaimana kita menanggapi hal hmm. tersebut, Pak? Oke, okay. baik. Terima kasih. Uh, maksudnya tadi, kalau datanya banyak. Jadi bagaimana uh, cara kita mengurus data itu ya? Betul begitu ya? Uh, okay. Mohon maaf, uh, mohon maaf Bapak, izin masuk. Uh, jadi kurang lebih uh, begini uh, saya menangkap pertanyaan dari Mas karena terjadi yeah. pergeseran karena Silakan. terjadi pergeseran teknologi. Jadi di kemanakah di limbah-limbah HP yang sudah tidak terpakai itu? Seperti ah, itu Pak, saya okay. menangkap pertanyaan baik, di sini. Bagaimana mengatasi limbah HP tersebut? Baik, baik. Uh, limbah itu maksudnya sampah ya? Iya, sampah Pak, sampah. Oke, okay. iya ya. Baik, baik. Maaf. baik. Uh, ya. baik. Oh. terima kasih, terima kasih. Kita, kita saya paham itu. Baik, pertamanya um, kita ada pilihan ya, ada pilihan. Misalnya kalau WA kita gunakan WA itu uh, banyak yang masuk. ya satu kaedah dia ada ada pilihan kita untuk memilih untuk membenarkan download automatik ataupun tidak itu satu pilihan jadi kalau kita mohon kita klik ketik yang tidak automatik itu artinya data-data uh, bersifat audio ataupun grafik itu tidak akan tidak masuk maka handphone kita tidak tidak penuh dengan dengan sampah ya Baik, uh, yang kedua uh, perlu ada tapisan. Kalau dalam email, kita boleh tapis uh, uh, spam. Kita boleh tapis uh, dan yang lain-lain itu. Jadi begitu juga dalam HP, kita boleh tapis. Baik, jadi bagaimana kaedahnya kalau uh, bahan datanya masuk banyak dalam HP kita? Uh, kalau saya, saya pindahkan dalam notebook. Saya tidak simpan di dalam sini. Yang kedua, saya simpan dalam Google Doc. Yeah, Google Document iaitu Cloud Computing Server yang bukan milik kita tapi kita boleh share. Kita tidak simpan lagi dalam thumb drive. Kalau kita mau share sesuatu saya share dalam bentuk uh, dalam bentuk uh, yang apa dalam bentuk Telegram ya, file file uh, share dalam WA juga menggunakan eh uh, uh, file file dipindah atau kongsi dalam dalam WA atau Telegram. Tapi WA masalahnya gini. WA ini uh, data yang masuk dalam HP kita akan penuh dalam HP ya. Nanti <tuh> HP kita jadi berat, jadi slow. Bila slow nanti proses dalam HP itu lambat, akhirnya dia jadi hang. Bila hang lepas itu dia crash. Ah bila crash rosak HP kita terpaksa kita reformat ya, reformat HP kita. Jadi kita akan kehilangan banyak data-data. Jadi bagi saya kita jangan tergantung hanya dalam HP. Data-data itu harus dipindahkan secepat mungkin. Atau padam yang tidak perlu, ya. Nah, jadi kalau saya tu memang sebulan sekali itu saya akan pindahkan bahan-bahan dari HP ke dalam notebook. Dalam notebook itu kalau ada external drive kita pindahkan dulu, pindahkan segalanya. Jadi penapisan, pembuangan sampah dalam HP ini mesti dilakukan dari masa ke semasa. Ya, tidak boleh hanya simpan di situ saja. Baik, terima kasih. Ada lagi soalan terus. Baik, terima kasih atas tanggapan dari Prof. Supian untuk Mas Risnu Wardana. Ya. Uh, jadi, menurut Prof. Supian, sebaiknya data dari HP dipindahkan, kemudian apabila uh, terjadi pergeseran atau perpindahan, jadi kita yang menggunakan HP yang dahulu, HP-HP tersebut bisa di recycling atau misalnya uh, diolah oleh yang lebih berwarna atau yang diutam terkait hal tersebut. Karena konteks pembahasan kita dalam kesempatan pagi hari ini adalah tentang e-learning dalam pembelajaran, jadi, saya rasa untuk permasalahan limbah HP tadi bisa kita bahas di lain kesempatan seperti itu. Baik, terima kasih. Untuk pertanyaan selanjutnya, kami buka satu sesi lagi pertanyaan. Bagi yang ingin bertanya, kami persilakan. Silakan. Ya, uh, mohon izin masuk, Dewi. Ya, ya, monggo Pak. Saya ingin Silakan bertanya Pak dengan Prof Supian, ya ada beberapa uh, persoalan yang cukup menarik uh, dibicarakan pagi dari pagi sampai ke siang ini. Uh, yang pertama terkait dengan uh, bagaimana kita mengontrol e-learning yang berlaku buat anak-anak. Tadi disampaikan bahwa uh, ketika dia diberikan alat, uh, dia tidak disertai dengan moral tadi tunai. Bagaimana uh, sistem yang diterapkan di Malaysia terhadap pembelajaran mandiri melalui uh, e-learning tersebut dengan HP, WhatsApp Group ataupun media lain. Itu yang pertama. Yang kedua uh, cukup menarik pula bahwa e-learning ini terpaksa kita gunakan karena apa? Karena terdesak oleh pandemi COVID ini. Uh, uh, kalau teori natural, teori natural itu menyebutkan kapankah sebetulnya e-learning ataupun HP ini boleh digunakan oleh anak-anak. Begitu. Terima kasih Prof. Soekarno. Ya, terima kasih. Uh, sebenarnya kalau di Malaysia, Indonesia saya kira serupa di mana-mana sekalipun. Apabila berlaku pandemik ini, anak-anak tidak ke sekolah, anak-anak mengikuti kuliah ataupun pembelajaran dalam talian ini uh, menjadi masalah di rumah ya. Karena gangguan bising, adik-adik adik adik kakaknya, adik-beradiknya berkadu, bermain, uh, Jadi itu tak boleh dikawal. Kemudian satu lagi jiran-jiran juga ya menjadi satu cabaran ya kepada keluarga-keluarga yang anak-anaknya sedang mengikuti mengikuti pembelajaran. Dan kalau anaknya ada lima orang, masing-masing memerlukan HP. Jadi ini satu cabaran besar ya. Dan apalagi kalau lain taliannya ni tidak ada tidak kuat dan sebagainya. Jadi ini ini yang harus baik. Jadi apa yang yang perlu lakukan oleh ibu, ibu bapa ialah mengawasi ya membantu untuk mengawasi, membimbing anak-anak menggunakan alat-alat uh, itu untuk tujuan pembelajaran itu dengan betul. Ya isunya ialah apakah ibu bapa juga sudah mendapat latihan, sudah menda, menda, sudah bersedia ya untuk mengawasi anak-anak menggunakan HP untuk uh, pembelajaran itu. Ini isu-isu yang tidak terjawab lagi ya. Di Malaysia pun tak terjawab itu. Uh, kemarin uh, TV uh, berita apa TV salah satu sesiun TV di sini bertanya pada saya, saya menyatakan ini harus dilakukan uh, bantuan bimbingan untuk ibu bapa agar dapat uh, mengawasi anak-anak membantu anak-anak ya ketika proses belajar itu berlaku. Uh, tapi Memang agak sukar, tapi uh, mesti ada kaedah bagaimana melakukannya. Ya, misalnya menyediakan bilik khas uh, di rumah. Uh, kalau tidak ada, bagaimanapun harus sediakan dan dan harus membantu. Yang paling penting adalah membantu uh, keluarga untuk mendapatkan gadget itu. Jadi kalau anaknya tiga orang, maka kalau uh, ibu ada satu HP, bapaknya satu HP. Jadi HP siapa yang mau digunakan? Ah itu itu jadi masalah besar tu. Yang kedua talian. Kalau taliannya uh, uh, limited uh, data plannya agak kecil, jadi uh, tak mungkin hal ni boleh berlaku kecuali kalau kita ada Wi-Fi yang berdekatan hotspot. Jadi di Malaysia ini pernah ada satu peristiwa bagaimana seorang mahasiswa memanjat pokoknya tinggi untuk mendapatkan talian itu. Ini satu yang memalukan ya dalam sebuah negara yang mungkin. Uh, sudah ada bekalan elektrik tetapi di Sabah Sarawak masih masih ya masih memerlukan baik jadi uh, uh, bimbingan itu perlu bagaimana bagaimana bimbingan itu diberikan harus ada uh, uh, pihak yang melakukanlah mungkin uh, universitas melakukan latihannya kepada ibu bapa memberi panduan menyediakan video ataupun pihak pemerintah jadi mendapat menyediakan video-video untuk dimasuk dalam media dalam TV untuk membimbing ibu bapa bagaimana untuk mengawasi, memantau, membimbing anak-anak dalam proses pembelajaran itu sendiri. Ya. Baik, jadi itu itu satu perkara yang kekurangan, kelemahan yang yang berlaku sekarang. Sehingga hari inilah sudah 11 bulan, tidak diberi perhatian yang serius ya dalam membantu ibu bapa dari sudut kos, dari sudut talian, dari sudut gadget. Begitu juga dengan uh, latihan untuk anak-anak, ya. Baik, yang keduanya tentang uh, uh, bilakah sebenarnya anak-anak uh, ini boleh diberikan alat-alat uh, seperti yang dikatakan alat-alat smartphone, ya. Baik, mungkin kerana pandemik ini uh, uh, kita boleh memberikan kita memerlukan hal itu berlaku, tapi uh, bagi saya sebenarnya bergantung kepada ibu bapa sendirilah. Kalau tidak ada pandemik sekalipun. Uh, kita harus memilih waktu yang betul dan tepat untuk memberikan alat-alat uh, ini kepada anak-anak ya. Uh, kerana kalau anak-anak ini hanya terdedah dengan uh, push button sahaja, mereka tidak akan pandai menulis. Mereka tidak ada, tidak akan pandai menulis ya. Jadi kalau diberikan uh, uh, pen untuk ditulis uh, namanya dia tak dia tidak tahu dia hanya tahu ketik ya. Namanya siapa? Supian. Jadi dia akan ketik S U P Y N dia tidak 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 tahu bagaimana menulis dengan jarinya S U P Y N. Ini literasi ini akan menjadi satu uh, bahaya besar ya pada masyarakat kita kalau kita hanya bergantung kepada kepada ketik ya ketik saja. Jadi sebenarnya HP memang ada pilihan itu kalau kita gunakan uh, uh, pen ya yang khas untuk menulis itu. Tapi uh, sebagai ibu bapa kita harus memastikan uh, hal paling asas uh, menulis sesuatu menggunakan pen itu adalah uh, satu kemestian, mesti buat. Kalau membekalkan hanya dengan teknologi saja mungkin akan menyebabkan anak menjadi mangsa literasi pada kemudian hari. Jadi kalau tanya saya bagaimana kaedahnya umur itu uh, tergantung sebenarnya anak-anak uh, orang yang mungkin uh, berada, orang-orang kaya mungkin tidak peduli hal ini tetapi ibu bapa yang educated yang mempunyai literasi tinggi dalam pendidikan mereka fikir uh, kita harus bertahap untuk memperkenalkan teknologi kepada anak-anak dan harus dipantau. Dan hari ini uh, uh, ya kita lihat ada satu alat uh, yang namanya jammer. Jammer jammer itu ialah satu alat yang akan mematikan semua signal di dalam rumah. Jadi sudah ada ya kalau kita pergi ke kedai ke gudang ada jammer ya. Jadi kalau saya mau ma waktu makan ya masing-masing uh, uh, diberitahu uh, tidak ada signal sekarang. Dia matikan jammernya ada bersama guru bersama ibu atau bapanya di jamkan itu akhirnya tidak ada signal. TV tidak ada signal, uh, HP tak ada signal, internet tak ada semua tak ada. Jadi uh, jadi kalau di restoran juga sekarang sudah ada jammer di mana Pemilik restoran menghidupkan jema Apabila kita masuk ke satu kawasan itu, tidak ada signal langsung. Ya. Ini, ini satu kaedah yang boleh digunakan untuk mematikan internet di dalam satu-satu tempat supaya mahasiswa ataupun adik beradik atau keluarga memberi tumpuan untuk interaksi sosial ini. Ya. Jadi. Begitu juga dengan anak-anak itu, kita boleh matikan uh, signal uh, menyebabkan kita boleh kontrol, ya, kita boleh kawal. itu. Jadi ini perlu kepada pendedahan. Lah, ya. Baik, mungkin uh, kita tidak boleh kawal semua, tetapi sekurang-kurangnya pendidikan rohani, pendidikan spiritual, pendidikan moral, itu harus diberikan kepada anak-anak agar kesedaran itu sebenarnya datang dari dalam. Ya, bukan dipaksa dari di luar. Dengan kesedaran yang tinggi dalam pemikiran kita kita tahu bila dan bagaimana uh, sebab apa kita gunakan teknologi uh, pada waktunya betul. Jadi moral ini sebenarnya perlu kepada pendidikan uh, spiritual, pendidikan rohani, pendidikan moral yang perlu diterapkan dalam dalam diri uh, manusia. Moral itu harus diulang-ulang dan diberikan peringatan ya, karena uh, uh, teknologi tidak pernah beritahu. Uh, uh, berhenti belajar, uh, berhenti main handphone, berhenti main komputer tidak pernah. Jadi harus diberikan uh, kesedaran yang tinggi. Itulah intrinsik motivasinya di dalam diri, bukan kerana ekstrinsik faktor luar. Ya, nah, itu begitu. Uh, walau alam, ya. Terus kembali kepada <coughs> moderator. Kalau ada yang lain. saya juga melihat chat ini mungkin kalau ada soalan saya pun tidak perasan kalau ada yang ibu moderator perasan ada soalan lain di mana tu di chat boleh maklum ya okey kembali kepada moderator baik ya terima kasih kepada prof supian yang telah menyampaikan materi dengan sangat jelas, menjawab pertanyaan, kami ucapan terima kasih pula kepada Bapak-Ibu yang telah berpartisipasi aktif dalam kegiatan diskusi kita pada hari ini, baik itu Mbak Yunia. Sebelum saya kembalikan waktu kepada MC, akan saya bacakan beberapa kesimpulan dari kegiatan diskusi kita pada hari ini. Yang pertama yaitu teknologi sebagai alat untuk survive di waktu yang berbeda namun perlu disertai etika dalam penggunaannya. Alat yang digunakan sudah mengalami perubahan dari komputer menjadi mobile phone atau smartphone sebagai survival tools yang dalam pembelajaran menggunakan wireless atau mobile learning sekaligus penerapan green teknologi dalam bentuk uh, teknologi yang paperless. Kemudian e-learning menekankan pada learning atau pembelajaran sedangkan e yaitu electronic sebagai alat bantu dalam menyampaikan pembelajaran. Sehingga kreativitas pendidik sangat diperlukan untuk mengatasi kendala terkait keterbatasan alat atau teknologi yang digunakan untuk pembelajaran. Kesimpulan yang terakhir yaitu society 5.0 itu sendiri. Internet bukan hanya sekedar untuk berbagi informasi melainkan untuk menjalani kehidupan. Dalam point 5.0 berlaku learning center yang artinya tidak ada batas waktu untuk belajar, yaitu long life learning, sehingga setiap kita perlu terus mengupgrade meng diri secara pengetahuan, keterampilan, dan mental untuk dapat beradaptasi dengan perubahan zaman, di samping dukungan dari pemerintah terkait infrastruktur, biaya, dan kebijakan lain yang dukung. Uh, sekali lagi, saya ucapkan terima kasih kepada Prof. Supian, selaku narasumber kita hari ini, yang sangat luar biasa. Terima kasih, Prof. Terima kasih kepada Bapak Ibu yang terima kasih kepada Bapak Ibu yang telah bergabung dalam kegiatan kita uh, siang hari ini. Sebagai moderator apabila banyak kesalahan atau hal-hal yang kurang berkenan di hati Bapak dan Ibu sekalian, saya mohon maaf. Sebelum saya kembalikan ke MC, saya ada sedikit kutipan. Uh, menjadi guru adalah panggilan jiwa. Mendidik adalah mengasah diri dan memberi teladan serta selebihnya adalah melimpahkan kasih sayang. Sekali yeah. lagi saya ucapkan terima kasih kepada Prof. Supian dan Bapak-Ibu hadirin sekalian. Waktu saya kembalikan ke MC Ibu Siti Maria Tulkipiyah. Terima kasih. Wassalamu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, oke. Okay. Uh, sebentar. Bu Maria, ini uh, sesi Baik, yang pertama itu Prof. Supian me, apa ya, menghubungi hmm. saya. Beliau meminta waktu rehat sebentar nanti untuk disampaikan eh uh, slide yang kedua beliau ada info sedikit uh, yang menguatkan tentunya. Ya, begitu untuk um, Maria uh, beliau minta izin untuk uh, menyampaikan info tambahan terkait dengan uh, perkuliahan kita ini. Ya, saya persilakan Prof Supian. Monggo. Oh, oke, okay. terima kasih Pak. Apa ya, uh, baik sebetulnya uh, saya ada satu slide yang sudah sudah hantar awal. Tapi mungkin ada pembetulan selepas saya menyampaikan tu ada mungkin ada maklumat yang ingin saya masukkan. Nanti saya akan masukkan dalam slide baru. Saya akan sampai kepada Bapak untuk disampaikan kepada mahasiswa dan juga dosen. Ya Pak ya? Ya, ya. ya. Terima kasih. Oke, begitu. Ya, ya, begitu aja. Ya, ya. ya. Oke, terima kasih Bu Maria. Saya persilakan. Baik, terima kasih. Saya sampaikan kepada Prof. Sufian. Kemudian saya juga ucapkan terima kasih kepada Ibu Dewi Nilam Tias. Demikian acara Stadium General pada hari ini. Semoga dapat bermanfaat bagi kita semua. Tiada gading yang tak retak, air tenang pun kadang bergejolak. Saya mohon maaf apabila ada salah dalam bertutur kata maupun dalam bertindak. Terima kasih atas perhatian dan partisipasinya. Wabillahi Taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Komisi, ya, terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam assalamualaikum assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. di mana? Modulnya di mana? Oke, Ininya apa? Ekoran apa? Aporan hmm? Ekoran modul. Ayat. Bukan modul. Cari modul. Mm hmm.